Ita akompaña horisehik partidu tolu, kompostu husi Partidu CNRT, KHUNTO no mós Partidu Demokrátiku, deklara hodi kansela planu sosa kareta ba deputadu 65 iha tinan 2025. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba prosesu akizasaun ne'ebé daudaun ne'e Parlamentu Nasionál hamutuk ho servisu CNA halo liga ho prosesu sosa kareta ne'e rasik, kareta ne'e to'o ona iha ne'ebé, no prosesu to'o ona ne'ebé, tuirmai ita akompaña deklarasaun ka klarifikasaun husi Sekretáriu-Jerál Parlamentu Nasionál, Señór Edgar Sequeira Martins. Ko'alia kona-ba akizasaun kareta foun Parlamentu ninian, ba média, ba públiku atu hatene katak horisehik, depois de demonstrasaun, bankada sira iha Parlamentu, bankada tolu halo deklarasaun polítika atu kansela prosesu akizisaun kareta. Hakarak informa ba públiku katak prosesu akizisaun kareta seidauk finál. Iha hela prosesu aprovizionamentu besik hotu. Besik hotu, quer dizer, iha ona faze ikus atu halo publikasaun. Ne'ebé kareta sida, prosesu aprovizionamentu seidauk finál, quer dizer, kareta ita seidauk sosa. I kareta seidauk sosa, quer dizer, kareta mós seidauk mai. Aprovizionamentu seidauk finál, kompañia mós seidauk asina kontratu, i ne'e katak kareta seidauk mai. Ne'ebé komu horisehik bankada sira halo deklarasaun dehan hakarak kansela akizisaun kareta, entaun iha mekanizmu internu iha Parlamentu Nasionál, katak Konsellu Administrasaun, mak órgaun ida másimu iha Parlamentu, tenke halo apresiasaun no mós halo desizaun. Tanba ne'e, iha tempu badak atu fó kontinuidade ba deklarasaun husi bankada sira, ita sei lori matéria ida-ne'e, ajenda ne'e ba iha Konsellu Administrasaun, mais cedo possível, parese aban dadeer, ita sei konvoka Konsellu Administrasaun para hodi bele diskute situasaun kona-ba akizisaun kareta. Tanba Konsellu Administrasaun iha reprezentante bankada sira hotu iha ne'ebá, i iha ne'ebá sei diskute no mós formaliza deklarasaun ne'ebé maka bankada sira hato'o ona. Komu horisehik bankada tolu ba iha Konsellu Administrasaun, iha ne'ebá bankada lima, entaun sei deside, sei formaliza iha aban. Horisehik ne'e deklarasaun polítika, maibé administrativamente aban Konsellu Administrasaun sei formaliza ida-ne'e. Depois de ida-ne'e, depois sei lori ba iha plenária para sai rezolusaun kona-ba kanselamentu akizisaun viatura. Ne'ebé iha ona deklarasaun, agora tenke iha prosesu administrativu sira tuirmai. Ne'ebé aban Konsellu Administrasaun, depois sei lori ba plenária, para depois formaliza deklarasaun sira ne'ebé mak horisehik bankada sira hato'o ona. Formaliza liuhusi rezolusaun ne'ebé sei lori ba Parlamentu Nasionál ne'e, plenária ne'e, ne'e sei liu fali husi votasaun ruma ka lae, tuir prosedimentu legál. Depois ko'alia kona-ba daudaun ne'e, mezmu aprovizionamentu seidauk publika. Sin, Parlamentu nu'udar na'in ba projetu ida-ne'e, ita prosesu aprovizionamentu, CNA ajuda Parlamentu hodi halo aprovizionamentu. Ne'ebé CNA hein kuandu Parlamentu deside, projetu na'in deside dehan ami lakohi kontinua, ami kansela, júri sira sei halo tuir saida mak projetu na'in husu. Komu ita seidauk konklui, seidauk asina kontratu, entaun sei livre hela, kualkér momentu Parlamentu bele kansela. Seidauk iha buat ruma ne'ebé kesi entre parte? Seidauk iha relasaun ka entre Parlamentu no mós kompañia manán na'in. Prosesu aprovizionamentu sei la'o hela, seidauk finál. Seidauk publika, agora internamente júri sira ninia servisu iha ne'ebá, sira kontaktu kompañia sira-ne'e, ne'e servisu internál júri sira-nian. Maibé formalmente seidauk anunsia ba públiku dehan kompañia manán na'in maka A, B, C, ne'e seidauk. Sin, virál iha públiku, ko'alia kona-ba Prado, maibé durante ne'e prosesu aprovizionamentu la'o tuir espesifikasaun ne'ebé maka Parlamentu Nasionál fó ba, komu agora ita kansela ona prosesu aprovizionamentu, kareta la'ós kareta marka Prado. Parlamentu, momentu ne'ebá, antes seidauk kansela, iha intensaun sosa kareta Fortuner, la'ós Prado. Komu agora kansela ona, entaun la iha efeitu ona, ita atu ko'alia Prado, ka Fortuner, ka Jeep, ka Hilux, ne'e la iha ona efeitu. Entaun ita ko'alia kona-ba marka la iha ona efeitu, tanba Parlamentu deside ona atu kansela akizisaun kareta. Orsamentu mak 4.2, ne'e, ba tinan 2025. Orsamentu ne'ebé mak prevee, maibé hanesan ha'u dehan ona, kuandu aprovizionamentu la'o, ninia kareta nia presu unidade ne'e, normalmente ne'e, kuandu liuhusi aprovizionamentu sei menus. Só ke hanesan ha'u dehan agora la iha ona efeitu, tanba ita kansela ona akizisaun kareta, ne'e la'ós ona, la oportunu ona para ita atu ko'alia kona-ba marka saida, kona-ba presu hira, o que é certo, Parlamentu deside ona ita kansela kareta, akizisaun kareta. Sin. Kuandu ita la ezekuta, orsamentu fila fali ba kofre Estadu. Agora atu ba ne'ebé, ne'ebé, ne'e prosesu ketak ida. Ne'e normalmente tinan-tinan kuandu instituisaun Estadu sira ne'ebé maka hetan alokasaun orsamentu, to'o tinan rohan la ezekuta hotu, osan hotu-hotu fila ba kofre Estadu. Osan tinan oin ne'e prosesu seluk fali iha atribuisaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan oin ninian, ne'e aloka buat sira. Prosesu ketak ida. Ne'e sekretáriu, forma saida mak ita sei uza tanba ita haree ita-nia deputadu. Ne'e husu ba bankada sira. Bankada sira ko'alia husu ba sira, saida mak sira pronunsia. Hakarak hato'o de'it katak akizisaun, prosesu akizisaun kareta, bankada sira deklara ona kansela, agora ita sei formaliza liuhusi desizaun Konsellu Administrasaun, depois sei lori ba plenária. Sin, ha'u-nia deklarasaun ohin ba iha esklarese ona, katak ita seidauk asina kontratu ho kompañia, kompañia la iha razaun atu lori kareta mai. Ne'ebé kareta seidauk mai. Kuandu asina ona kontratu, asina ona kontratu, mak foin sé mak manán ne'e ba lori kareta. Agora ita la hatene kompañia, seidauk hatene kompañia sé mak manán. Ita seidauk, júri seidauk anunsia, ne'e quer dizer, kareta seidauk mai. Ita mós seidauk hatene sé mak manán-na'in i kareta la iha, kareta seidauk mai. Agora ita kansela prosesu aprovizionamentu. La hatene. Ne'e ha'u la hatene fonte ne'e husi ne'ebé, tanba ne'e hanesan dehan aprovizionamentu seidauk finál, atu hatene presu por unidade ne'e, ne'e iha júri sira, maibé komu prosesu aprovizionamentu seidauk finál, desizaun atu kansela, hanoin la'ós ona ita la presiza hatene kareta ne'e presu unidade tanba la iha efeitu ona. Ne'e la'ós ida. Primeiru, CNA halo prosesu aprovizionamentu de'it. CNA la deside dehan kareta ne'e hola ka la hola. Ne'e prosesu aprovizionamentu para atu hola kareta. Desizaun iha Parlamentu Nasionál. Parlamentu Nasionál ne'e órgaun soberania ketak ida. Prosesu agora daudaun ne'e sei iha faze post-qualification, quer dizer, manán-na'in númeru 1, 2, 3, 4 iha ona, sei bá haree sira iha kapasidade atu sosa kareta ka lae. Haree sira-nia tanba sira iha ne'ebá, sira dehan buat barak. Sira dehan iha ofisina, iha saida-saida, balu dehan kareta iha ona, tenke bá haree lai, buat sira-ne'e loos, sira hakerek ka lae. Ne'e balu post qualification, hotu, agora ami hein, ha'u hein relatóriu, relatóriu mai, foin haruka ba Parlamentu Nasionál, ne'e prosesu hotu, maka ne'e ona. Depende, ita-boot sira deside. Ida-ne'e, depois tuir júri mak sei dehan, propoin para númeru 1 ka númeru 2, númeru 3, mak manán. Haruka ba Parlamentu Nasionál, foin deside, manán-na'in. Prosesu agora é post qualification, é hein, ha'u sei relatóriu finál. Portantu, kareta seidauk sosa, seidauk iha kontratu ida ke asina, manán-na'in mós seidauk hatene sé. Sin, maibé agora daudaun be parte husi Parlamentu deside ona atu kansela kareta ne'e. Karik oinsá parte husi be? Ne'e ba mak hatene. Kansela tenke haruka surat mai para ami kansela prosesu. Ami labele kansela de'it. Parlamentu dehan prosesu ne'e kansela, tama kansela, prontu, ami kansela. Signifika seidauk simu, seidauk simu, seidauk simu surat. Seidauk iha, seidauk iha. Atu públiku labele dúvida, atu públiku labele dúvida loloos ne'e, MPA atu hato'o saida mais menus, ne'ebé mak hanesan na'in. Atu mak ne'e seidauk iha manán-na'in, se manán-na'in seidauk iha, kontratu seidauk iha, makanya ne'e. Mas Exelénsia, karik. Sin, maibé karik kompañia hira maka konkorre ona iha konkursu? Iha kompañia rua hira konkorre, balu deskualifikadu. Agora avansa mak kompañia tolu ida sala-sala ba faze finál. Sin, maibé sira-ne'e karik kompañia nasionál de'it? Nasionál de'it. Sin, karik ida ne'ebé-ne'ebé? Ha'u labele hatene ida-ne'e, kompañia nasionál. Exelénsia, preokupasaun dehan ikus mak kareta mai fali. Só relatóriu mai ha'u, ha'u bele hatene. Preokupasaun dehan katak se ikus maka mai fali, oinsá, mais menus sira. Lae, be kontratu la iha, atu mak kareta mai husi ne'ebé? Empreza ne'e labele sosa se nia la kontratu la iha. Ou lae? Kontratu iha mak ne'e bele sosa. Kontratu la iha, nia haruka kareta mai, pese ema atu selu.